Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi menjelang siang untuk teman-teman dimanapun Anda berada. Selamat pagi menjelang siang juga untuk para subscriber. Semoga kita diberikan kenikmatan hidup, rezeki yang melimpah, halal dan berkah nantinya untuk kita pergi ke Mekah dan Madinah. Amin ya rabbal alamin. Untuk pagi ini saya akan bongkar mesin Mega Pro ya, dimana mesin Mega Pro ini sudah sangat lama sekali tidak diturunkan mesinnya untuk dibersihkan, untuk diganti spare partnya, diganti apapun yang nantinya yang perlu diganti ya diganti, seumpamanya kok nggak perlu diganti ya dikembalikan lagi, soalnya sudah bocor-bocor semuanya, oli-olinya sudah nerembes semuanya, sil-silnya juga aduh udah parah. Kalau mesinnya sih udah masih enak sebenarnya, cuma karena perawatannya kurang jadi kayak gini hasilnya. Oke, akan saya bongkar dulu, tapi sebelum itu tolong di subscribe bagi yang belum subscribe, tolong di like dan tolong di komen untuk selalu saya bersemangat untuk memberikan sebuah informasi atau ya sekedar untuk belajar bagi teman-teman pemula atau untuk anak-anak SMK. Semoga bisa bermanfaat untuk teman-teman semuanya dimanapun Anda berada.